Saluton, kai bonvenon al prescau libera babilado. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri ni bakas nanan panon. Kiel mi jam diris, en mia unua episodo de ĉi tiu serio, mi vere ŝatas havenflokain makaronoin, kaj la perfekta tempo por baki ilin estas dum advento, la semajnoj antaŭ Kristfesto. Ili ne estas multekostaj. La plej ekzotika aldonaĵo estas raspita kokoso, konsiderante mian mezeŭropan devenon. La sola kemiaĵo estas bakpulvoro, de kio vi bezonas nur kuleretplenon. Kaj ĉar vi bezonas kuleron, ĉi tiu filmeto povintus partopreni ĉe la Bona Filmfestivalo ĉijare 2025, sed ĝi ne estus pli longa ol 5 minutoj. Sed la filmfestivalo jam estas historio, kaj mi antaŭ ĝojas manĝi havenflokajn makaronojn aŭ, laŭ mia edzino, pecojn de nana pano. Unue, laŭ ordono de mia edzino, vi bezonas antaŭtukon. Kompreneble ne ĉe la vestejo, sed surhavante. Poste kolektu la necesajn ilojn kaj ingrediencojn. Vi bezonas fornon kaj gantojn por ĝi, bakpleton kaj bakpaperon, paton kaj spatelon, pesilon, miksilon por knedi la paston, 2 bovlojn, ujojn por la ingrediencoj, 2 kulerojn, kulereton, tranĉilon, 200 gramojn da havenflokoj. Mi kutime miksas fajnajn kaj krudajn flokojn. 100 gramojn da raspita kokoso. 50 gramojn da faruno. Mi ĉiam uzas tritika faruno tipo 550. 100 gramojn da graso. Por mi devas esti butero. 180 gramojn da sukero. 2 ovojn. Kuleretplenon da bakpulvoro. Pinĉon da salo. Iom da vanila gusto. Iom da likvoro laŭguste. Mi preferas amareton. Unue varmigu la malplenan fornon ĝis 160 gradoj Celsius kun recirkulanta aero. Poste rostu la havenflokojn kun duono de la graso kaj iom da sukero. Mi kutime rostas dufoje kun 100 gramoj da flokoj kaj 25 gramoj da butero. Aŭ pli ĝuste, mi petas mian edzinon fari ĝin, ĉar ŝi estas la kuiristino kaj mi estas nur la bakisto. La unua bovlo, kiun vi bezonas, estas por la rostitaj havenflokoj, por ke ili povu malvarmiĝi tie. En la dua bovlo, vi nun miksas la sukeron kaj la reston duonon de la butero. Vi aldonas la ovojn, kompreneble sen la ŝeloj. Kaj nun estas tempo aldoni vanilan guston kaj likvoron, kaj pinĉon da salo.
Ciam tio estas bone mixita, vi aldonas la cocosain flocoin, cae de nove, ciam tio estas bone mixita, la malvarmigitain rostitain flocoin. Cae fine vi aldonas la farunon, cion vi unue mixas cun la bacpulvoro. Se la pasto estas iom tro mola, aldonu iom pli da faruno, eble culerplenon. Nun la pasto estas preta. Prenu la bacpleton, spruzzu iom da aquo sur gin, por che la bacpapero, cion vi nun metas sur la pleto, ne diglitu. Nun, per 2 culeroi, formu 5 vicoin da 6 montetoi sur la bacpaperoi, ne tuŝante unu la alian. Ne gravas se la pasto montetoi ne ciui estas samgrandai, nur practico perfectigas. Cae se restas iom da pasto, pripensu che gi enhavas crudan ovon cae bacpulvoron, tiu povas resultigi stomacdoloron. Cio ocase, la pasto montetoi besonas 30 minutoin en la forno. Vi povas pied iri mallongan distanzon, sed ne malfruu, alie la baccajo farigios ligno carbo. Citie cae nun cio iris glate, cae jen 30 pretai bacitai avenai macaronoi, au 30 pezoi da nana pano. La cucetoi besonas iom da tempo por malvarmigi, cae poste ilin metu en lat-scatolon, eble apartigante cion tavolon per papero. Giu la baccajon. Bone, jen cio por hodiau. Dankon pro via pacienzo, cae gis la revido. Cae ne forgesu, abonu mian canalon, por che vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Gis.